Sakantikon rimchaksoa ia ge·gipin gitalgipa video-na. Da·alde Mongolbar sal, salba bilongen ding·enga. Da·alde anga noksulchi kam ka·na gita re·angenga. Chingni noksulo mija bia gate tekenga. Mija bia ka·giparang da·o mitel pe·skani giljarangko ra·na am·enga ine knaenga. Uni gimin Bristibaro ong·gen ine knaenga. Una rika cho·anirangko, maiba maiba kamrang dongnaba donga. Uni gimin kam ka·na gita re·angenga. Ia chingni donggipa noksa ma·pal. Uan dokan rama. Ia kukuri ra·emna re·angjok. Sal bilongen ding·amo. Uni gimin na·simangna da·alde anga kam ka·anirangko mesokatgen. Badia biapo kam ka·na am·enga, iarangko na·simang joljol niangaibo mo. Ia chiring. Chiringko ga·bate re·angna nanga. Ia. Mijao bigi cho·gipachim. Chingni noksulni kakki ong·emna bilongen damja. Arang bretaya. Nikatengaha ia nokon. Kam ka·na re·angenga. Chanchie manderang kam ka·na. Nikatengjok basarang a·bachengaha. Ka·tokenga, ka·tokengaha. Manderang uiangsokaha. Bang·a kam ka·giparang. Iarang merong gositokengana iarang. Salni chako. Maiko sole minilma? Ia, minil ge·sa ra·rike, minil.